Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Bom dia ba haree-na'in Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran, no mós iha rai-liur. Ne'ebé mak sempre ho alegria asiste informasaun husi Televizaun Timor Post. Iha dadeer kmanek ida-ne'e, iha dadeer di'ak ida-ne'e, iha ita-nia oin iha ona bainaka espesiál ida, Padre Evaristo, ne'ebé mak sei lori ita ba koñese di'ak liután saida maka grupu Devosi Divina Misericórdia. Tanba ne'e, benvindu ba Padre Evaristo, ne'ebé mak bele mai ne'e, iha Timor Post. Ha'u bele husu Padre fó uitoan, konta uitoan istória kona-ba Jesus Divina Misericórdia iha Timor-Leste ne'e. Bele konta uitoan kona-ba ida-ne'e. Uluk nanain ha'u-nia loron di'ak ba haree-na'in sira hotu. I agradese tebes ba Timor Post TV, ne'ebé fó oportunidade ba ha'u iha dadeer kmanek ida-ne'e, atu ha'u mai nu'udar bainaka espesiál, hodi bele ko'alia kona-ba Devosaun Divina Misericórdia, liuliu ba festa Divina Misericórdia ne'ebé ita sei realiza, ka ita sei festa iha domingu mai daudaun, iha segundu domingu da Páscoa. Relasiona ho istória iha Timor-Leste, ne'e hahú iha 2016, ne'e atu dehan katak devosaun ida-ne'e la'o hamutuk em grupo. Maibé atu hala'o pesoál sarani Timor, ema barak ne'ebé maka koñese ona devosaun Divina Misericórdia, ne'ebé sira reza pesoalmente. Entaun ida-ne'e nu'udar devosaun ida ne'ebé maka ema hala'o kleur. Atu hatene di'ak liután kona-ba istória devosaun ida-ne'e, ne'e mai husi esperiénsia pesoál, místika husi Santa Faustina. Santa Faustina ema ida ne'ebé mai husi Polándia, nia relijioza ida, i mai husi família ne'ebé maka simples no kiak, ho maun-alin ne'ebé barak, sira na'in 10. Entaun nia moris iha Polándia iha dia 25 de março, de agosto 1905, i depois nia mate iha dia 5 de outubro 1938. Katak ninia idade ho Jesus ninia hanesan 33 anos, nia mate. I ho revelasaun pesoál ba nia, Jesus husu ba nia para atu bele haklaken ba mundu tomak Maromak ninia mizerikórdia. Jesus nia revelasaun ida ba dahuluk nia iha dia 22 de fevereiro 1931 iha nia kuartu, ne'ebé maka hatudu nia an, depois Jesus husu ba nia para atu bele bá pinta Jesus nia oin ne'ebé maka nia haree. Entaun, depois de nia bá buka, tanba nia la'ós pintora, entaun nia bá buka pintór ida para pinta Jesus ninia oin. I Jesus husu ba nia para atu hakerek iha Jesus ninia ain ne'e, hodi fuan Polaku ninian, Polaka ninian katak Jesum ufam tobie, katak Jesus, ha'u laran metin iha ita, Jesus, I trust in you. Jesus, eu confio em vós. Jesus kerahiman ilahi, ida-ne'e mak tau iha ne'ebá. Depois ho sinál roman rua ne'ebé sai husi Jesus ninia sorin, mean ho mutin, mean ne'ebé simboliza Eukaristia ba moris, i mós mutin ne'e simboliza wee i batizmu ne'ebé kasu no fase ema ninia salan. Ida-ne'e, husi ne'ebá, Jesus husu nia revelasaun beibeik ba Santa Faustina ne'ebé Jesus husu atu nia esperiénsia ida-ne'e hakerek hela iha nia diáriu. diáriu ne'ebé nia hakerek ho pájina 600, i Jesus husu mós atu padre ida sai nu'udar ninia diretór espirituál para atu bele akompaña nia. I padre ne'e jezuíta ida naran Michael Spocco, nia ne'ebé maka akompaña nia hodi halo disernimentu nafatin para hodi bele hakerek revelasaun hotu ne'ebé esperiénsia espirituál hotu ho nia ho Jesus. Entaun, Jesus husu para atu bele haklaken ba mundu tomak no imajen ida-ne'e foufoun tau iha ninia kapela no nia hakarak atu depois atu imajen ida-ne'e tau iha mundu tomak. No, na verdade, seidauk um século, maibé imajen no devosaun boot ida-ne'e espalla ona, espalladu ona iha mundu tomak. Ke iha Timor, ha'u organiza em grupo ida-ne'e iha dia 2016, kuandu Ano Santo Misericórdia ne'ebé Papa Francisco proklama ba mundu Ano Santo Misericórdia ne'e, ida-ne'e kuandu ha'u hetan oportunidade atu tuir kongresu ida iha Indonézia, ne'ebé a nivel Indonézia ema hotu hosi dioseze hotu hamutuk, ha'u mós hetan priviléjiu bele bá tuir, i depois ha'u fila, ha'u organiza devosaun ida-ne'e hamutuk ho ema sira seluk ne'ebé mai to'o agora barak tebes, no ami halo ami-ninia programa diária, semanál, no mós mensál, no anuál, ne'ebé kontinua halo, bazeia de'it ba Jesus nia liafuan sira ne'ebé husu ba Santa Faustina, ne'ebé nia rai hela ba ita, rai hela ba kreda, rai hela ba mundu, liuhusi diáriu Santa Faustina nian. Oke, di'ak Amu. Liuhusi esplikasaun ne'e, ita bele fó uitoan termu, oinsá mak ita uza nia termu liafuan mizerikórdia ne'e. Nia sentidu teolojia ne'e, fiar nian ne'e, iha ne'ebé mak ita uza nia termu mizerikórdia ne'e rasik? Liafuan mizerikórdia ne'e mai husi liafuan latin. Liafuan latin, tanba ne'e mak ita haree liafuan sira-ne'e hotu ne'ebé ema dehan língua latina ne'e uza mizerikórdia. Portugés mós mizerikórdia, españól mós mizerikórdia. Entaun, mizerikórdia ne'e mai husi liafuan rua, miserere ho cordis. Miserere é ter compaixão, ita iha sentimentu kompaixaun, koitadu ba ema seluk ninia situasaun, i cordis, fuan. Entaun, ter compaixão do coração. Ita iha kapasidade ida atu sente ema seluk ninia terus. Maibé la'ós to'o de'it ha'u sente ema ninia terus. Maibé ha'u haree nia situasaun ne'e, ha'u sente ho ninia situasaun, entaun dudu ha'u para atu halo asaun konkretu ida para atu bele hamenus ninia terus. Por ezemplu, ha'u haree ema ida kiak, ema ida hamlaha. Ha'u haree ninia hamlaha, ha'u la hela de'it dehan koitadu, oh nia hamlaha. Ha'u sente de'it ne'e, maibé ha'u buka para oinsá atu fó netik hahán bikan ida ba nia para atu bele, besada atu bele sente bosu iha momentu ida-ne'e. Iha liafuan barak ne'ebé, por ezemplu, mai husi inglés ne'e mercy, i depois gregu nian dehan katak be Elios. I mai fali husi ebraiku ne'e rahamim, hesed. I rahamim ne'e depois dada mai buat ida rahim. Rahim ne'e katak ovarium, feto ka inan sira ninia ovarium. Ita kontempla iha ne'ebá. Maromak ninia domin ne'ebé hanesan rahim, hanesan úterus, hanesan ovarium ida ne'ebé mak proteje oinsá ita ema, mistériu da vida. Ne'ebé maka husi kedan raan feto ho mane ida nian hamutuk, husi ne'ebá nia kuida, nia fó han, nia hamahan, nia proteje, ne'e sira-ne'e hotu, hodi lori ba ne'ebé-ne'ebé de'it, proteje para oinsá nia bele moris, ne'e sira-ne'e hotu. I nia fó inkondisionál. Nia simu mós, nia fó i nia la hein atu fó fila. Ida-ne'e maka Maromak, misericórdia de Deus. Maromak nia karakter ida ne'ebé maka aas liu ne'e. Ita haree ba nia signifikasaun ne'ebé mak mizerikórdia ne'e refere liu ba fuan, grasa Maromak nian. Ohin loron iha grupu Divina Misericórdia iha Timor-Leste ne'e, hanesan ohin esplikasaun Amu nian, ida nia eziste iha 2016. Sin. Mais ou menus inisiativa husi padre rasik, ou hahú husi ne'ebé no agora iha dioseze tolu ne'e, mais ou menus iha ona grupu Mizerikórdia hotu atau mak iha Dili de'it? Bele esplika uitoan. Pelumenus husi tinan 2016 to'o agora, kuaze iha ona iha fatin hotu. Maibé atu dehan legalmente, ita iha fatin ida ne'ebé apropriadu para atu bele hala'o nia programa tomak pastorál diariamente, ida-ne'e sira-ne'e hotu, seidauk iha. Hanesan provizoriamente ami uza hela kapela Surik Mas, ne'ebé mak tau mós hanesan altár mizerikórdia, tanba momentu ha'u 2014 ha'u mós hanesan vikáriu iha Motael, i ha'u-nia rezidénsia iha Surik Mas. Entaun iha Surik Mas mós ha'u halo kantu oan ida hahú atu sai hanesan gruta na'in-feto nian, maibé transforma tanba inspirasaun ne'ebé iha mai ha'u tau fuan ida iha ne'ebá atu kontempla ba Maromak nia mizerikórdia. Entaun ikus mai fatin ne'e sai tiha fali altár mizerikórdia ho amu kardeál atuál ninia bensaun, ida-ne'e tau tiha hanesan altár mizerikórdia, depois ami halo ami-nia programa mensál, hanesan primeira kinta, primeira sesta, ami adorasaun, misa, i mós iha atende konfesaun ba sira ne'ebé atu konfesa. Ida-ne'e maka programa para atu bele halibur no habelar liután. I ami-nia atividade diária maka 3 horas, 3 horas, ora santa ne'e, ne'e hotu-hotu reza. La hamutuk iha fatin ida, maibé ida-idak iha ninia fatin, sé mak besik kapela ba kapela, sé mak besik ba uma igreja ba igreja, tanba liuliu besik Santísimu, atu ita bele bá reza iha ne'ebá ho intensaun sira ne'ebé maka Jesus husu ba Santa Faustina atu reza, no mós reza ba ita-nia intensaun pesoál. Ida-ne'e maka, ne'e depois iha hanesan Maliana. Maliana ami bá dala ida, maibé sei la'ós ne'e formál. Ami bá iha família ida nia programa, i depois iha ne'ebá komesa habelar daudaun ona ba, ema habelar daudaun. Mas ami hein para depois atu bá legalmente, hanesan estruturadu, para atu bele, ita bele tau iha fatin ruma, i husu mós atu hanesan autoridade be uma kreda lokál nian hanesan amu bispu, amu kardeál, depois atu konsagra fatin ida, hanesan kapela ka uma kreda ida, sai hanesan fatin ida ne'ebé espesiál ba mizerikórdia, para atu bele hala'o programa hotu ne'ebé maka atu halo, além disso, kapela no igreja hotu, be devosaun ida-ne'e nafatin halo para atu bele habelar liután devosaun ida-ne'e ba ema hotu. Ita liga ba devosaun ho reza ne'ebé mak ohin amu temi dehan hahú iha oras tuku 3. 3 horas, sin. 3 horas. Sin. Ita-nia iha sarani barak konfuzaun hela. Iha 3 horas ne'e, mais ou menus, ita hahú ho ezame konsiénsia, reflexão da vida. Ou ita hahú reza, tanba konfuzaun sarani sira-ne'e iha oras 3 horas ne'e, balu halo ezame konsiénsia ba an ba Jesus nia terus no mate no moris hi'as. Balu hahú kedas reza. Amu bele esplika liafuan ida uitoan kona-ba ida-ne'e para ita-nia sarani sira bele hatene. Loos, atu, ha'u-nia pergunta ne'ebé furak. Atu hatete de'it 3 horas ne'e, la iha oras, la iha orasaun ida ne'ebé maka atu dehan espesiál liu ba ida-ne'e. Mas Jesus dehan ba Santa Faustina, dehan 3 horas ne'e mai atu hamuut an, lori ita-nia an. Mai ita bá lori ita-nia an, ita lori mós sé? Jesus husu atu lori pekadór sira hotu. Pekadór sira hotu ita lori espiritualmente ba, para atu bele hamuut iha Maromak ninia laran-luak, Maromak nia mizerikórdia. Entaun, momentu ita bá ne'e, Jesus ninia mate ida 3 horas ne'ebé nia husik iis, ita atu kontempla. Ita kontempla lai Jesus ninia ne'e, iha nonook nia laran atu ita dehan hamuut ita-nia an, no husu Maromak nia perdaun ba ita. Minutu 2, minutu 3. Minutu 2, minutu 3, depois de ne'e hotu, ita bele reza hanesan iha orasaun, Na'i ita be mate tiha, maibé Oe-Matan moris nian ida-ne'e. Hanesan ne'e hotu tiha ita reza ida-ne'e. I orasaun ne'ebé Jesus sujere mak ida-ne'e. Ita bele halo via sakra. Via sakra ne'e atu ita bele reflete no atu ita bele akompaña estasaun ba estasaun ida Jesus ninia terus. I to'o iha 12 Jesus ninia mate i atu kontempla Maromak ninia domin nia laran-luak ne'ebé nia pontu kulminante ne'e Jesus ne'ebé mate iha krús. Ida-ne'e mak nia husu atu ita mai. I depois nia promete ba ema sira hotu ne'ebé mak mai iha 3 horas. Reza, ou hamout ninia an. Saida mak nia husu, Jesus fó. Jesus fó, tanba nia prepara hela grasa, bensaun ne'ebé atu fó ba ita. Agora ema sira balun sei husu dehan, mas ami servisu, ami okupadu, ami momentu ne'e ami eskola, ema barak la hatene, ema la hatene 3 horas ne'e hora santa. Agora oinsá ami atu halo? Ha'u dehan la problema. Maromak hatene ó-nia situasaun. Importante 1 minuto de silêncio. 3 horas, ó-nia oras, agora oras sira-ne'e mós, ho telemóvel sira-ne'e, mesak canggih de'it. Nia bele fó alarme iha ne'ebá. Atu 3 horas ne'e, nia atu 3 horas pontuál, nia lian, ó nonook de'it halo ó-nia be, ó hakru'uk ida halo ó-nia be, saida? Ema dehan 1 minuto de silêncio dehan Jesus, nia be, ó, ita be mate ona, ha'u husu perdaun ba ha'u, i ha'u husu perdaun ba mundu tomak, ba salan hotu ne'ebé ami halo kontra ita-nia domin laran. Hotu ona. Importante hasa'e ó-nia fuan, ó-nia laran, ó-nia be hakru'uk ba Jesus ne'ebé mate tanba ita-nia salan ne'e, husu Maromak nia perdaun, hotu ona ita bele kontinua. Depois maka ó bele reza fila fali koroña, iha kualkér momentu ne'ebé ó sente ó livre atu bele reza. Sin. Ita haree ba tersu ne'ebé mak uza. Tersu ne'ebé mak ita uza reza ba koroñ ka, ita uza ne'e diferensa ho tersu ne'ebé mak ita uza baibain ba mistériu ne'ebé ita. Bele amu esplika uitoan tanba dala ruma ema nia be predisaun ba definisaun ba ida-ne'e, iha konfuzaun uitoan. Ema uza dehan tersu ida ne'ebé mak ita atu uza. Balu dehan uza koroñ ka ne'e, temi hela koroñ ka, mas ita ladún hatene dehan tersu ida-ne'e. Atu, ida-ne'e mós ha'u hanoin buat sira ki'ik-ki'ik hanesan ne'e mós iha sarani sira-nia leet ne'e sai konfuzaun. Tanba sira, ema sarani sira simples ne'e, sira be foti kestaun ba buat sira ne'ebé maka pormenores, buat sira ne'ebé ki'ikoan. Sin, ha'u atu hatete dehan, Jesus mai dehan ba Santa Faustina ne'e, ne'e tersu, nia la mai hatudu tersu espesiál ida. Nia mai nia hatete dehan tersu ida, tersu na'in-feto ninian ne'e. Tanba ne'e mak tersu koroña mizerikórdia ne'e, nia labele, não quer dizer atu husik hela tersu mariana, devosaun mariana, ne'e lae. Ida-ne'e nafatin. Entaun uza tersu na'in-feto ninian, mas tanba ba ne'e ema kriativu ka lae. Ita ema kriativu. Agora, halo interpretasaun ba ho be Jesus nia raan no nia ue ne'ebé sai husi nia sorin, entaun hasai ona kór rua, kór mean ho mutin. Entaun hanesan ne'e, tersu hanesan ne'e. Tersu, depois ema halo tersu mizerikórdia hanesan ne'e. Ninia saida, ninia musan ka ne'e hotu hanesan ho tersu, hanesan, la iha ida maka aumenta, la iha ida menus, hanesan. Só ke ninia krús aumenta tan Jesus mizerikórdia iha ne'ebá, ninia be, ninia imajen ka ninia medalla mós tau Jesus mizerikórdia ho Santa Faustina, tanba ema ida ne'ebé maka sai nu'udar apóstola mizerikórdia ne'ebé através husi nia Jesus revela ninia an. Entaun, ninia tersu hanesan ne'e, nia tersu nafatin na'in-feto nian, la problema, maibé ema halo hanesan ne'e, sei hakarak kaer hanesan ne'e mós, la problema. Ne'e la'ós buat ida obrigatóriu ne'ebé tenke uza hanesan ne'e. Ne'ebé ema sente dehan uza hanesan ne'e, di'ak liu. Ha'u hanoin atu reza koroña ne'e, ne'e, ita tuir livru Santa Faustina, Jesus mai dita ba nia dehan katak reza Ami Aman, Ave Maria, Credo, i depois reza, ida Ami Aman ne'e maka reza be, saida, Aman hun no rohan-laek, ha'u hasa'e ba Ita-Boot, Ita-Oan doben, ami Na'i Jesus Kristu nia isin-raan, klamar no divindade, hodi kasu ami salan, no mundu tomak nia salan hotu. Ida Ave Maria, Santa Maria ne'e mak, tanba Jesus nia terus, sadia, tanba Jesus nia terus todan liu, sadia ami no mundu tomak, Na'i. Depois hotu ba tersu ne'e hotu, ba três Ave Maria ne'e, nia reza ida be Maromak Santu, Maromak Kbiit-Wa'in, Maromak Moris tinan ba tinan nafatin, sadia ami no mundu tomak. Dala tolu, termina tersu mizerikórdia ou ne'e ema hanaran koronka ne'e. Sin, koroña mizerikórdia. Ya, ita liga fali ba Diáriu Santa Faustina ne'ebé mak ohin ita konta uitoan kona-ba istória ne'ebé mak Jesus rasik haruka ba Santa, hatete ba Santa Faustina atu hatutan nia misaun ne'e ba mai mundu to'o ohin loron. Amu konta uitoan, mais ou menus iha diáriu Santa Faustina nian ne'e, sai hanesan sentru ba fiar ida agora daudaun ne'e, ne'e mak liafuan ida ne'ebé karik ida sai hanesan sentru loloos hanesan Jesus hameno ba para Santa Faustina bainhira nia sei iha konventu, ita hatene. Nia simu ida-ne'e hanesan. Atu hatete de'it dehan pontu prinsipál saida mak iha devosaun boot Divina Misericórdia ne'e. Sin. Se dehan katak dehan be saida mak sai nu'udar pontu prinsipál iha devosaun Divina Misericórdia ne'e, ne'e iha buat lima. Iha buat lima maka, primeiru mak imajen Jesus Divina Misericórdia, ne'ebé hanesan ohin ha'u hatete revelasaun ba Santa Faustina, ne'ebé Jesus rasik haruka nia atu pinta, i depois Jesus rasik haruka nia hakerek iha imajen Jesus nian ne'e, Jesum ufam tubie, ho ninia sentidu ne'ebé kle'an tebes, i mós ho raan no wee ne'ebé naroman husi tiru sai husi Jesus nia sorin ida-ne'e. Ida-ne'e Jesus husu dehan tau iha ninia kapela, i nia hakarak tau iha mundu tomak. Entaun, ida-ne'e mak sai hanesan primeiru, i Jesus dehan, sé mak venera ha'u-nia imajen ida-ne'e, saida mak nia husu ba ha'u, ha'u sei fó ba nia. Entaun, promesa ida-ne'e. I Jesus hakarak imajen ida-ne'e ema hotu-hotu mós tau iha ema ida-idak nia uma, iha ida-idak nia fatin. Ne'ebé ita kuandu agora haree ema hotu-hotu tau kamizola, ami tau kamizola mizerikórdia, ne'e sira-ne'e hotu para atu hatete de'it dehan katak lori Jesus ba ema hotu iha fatin hotu-hotu. Ida-ne'e primeiru pontu. Segundu pontu maka Festa Divina Misericórdia. Festa Divina Misericórdia ne'e maka atu selebra bainrua, bainrua ne'e segundo domingo da Páscoa, ou primeiro domingo depois da Páscoa. Ne'e Jesus rasik husu ba Santa Faustina, tanba nia hakarak atu selebra festa ida ba Divina Misericórdia, para atu momentu ida-ne'ebá, bensaun solenemente ba ninia imajen. Depois, iha momentu ne'ebá mós atu fó induljénsia plenária ba sarani ka ba ema ne'ebé prepara ninia an, liuhusi sakramentu konfesa, konfesa didi'ak, i mós simu komuñaun iha misa santa ne'ebé selebra. Entaun, iha ne'ebá grasa boot ne'ebé maka Jesus, Maromak prepara hela atu fó ba ema ida-idak ne'ebé maka prepara an ho novena ne'ebé maka halo iha loron sia ninia laran, i hahú husi Sesta-feira Santa to'o iha sábadu antes de segundo domingo da Páscoa. Ida-ne'e Festa Divina Misericórdia, ne'ebé agora ita la'o hela iha Semana Misericórdia, ita halo mós programa oioin, hanesan ami halo mós semináriu iha kuarta daudaun ne'e ko'alia kona-ba mizerikórdia Maromak nian ba ita ema no ba natureza. Tanba ba natureza ita mós presiza oinsá atu hatudu ita-nia laran luak. Tanba ne'e mak ita konsiensializa ba malu para la naran soe lixu arbiru, taha ai arbiru, halo arbiru ba ita-nia natureza, ita-nia ambiente ne'e sira-ne'e. Tanba ne'e mak ohin sesta ne'e, hanesan programa ne'ebé ami tau, ohin mós ami halo limpeza. Limpeza husi igreja Aimutin mai to'o iha igreja katedrál, para atu ambiente ne'e moos, para sábadu ita halo prosisaun husi ne'ebá mai ne'e, lori Jesus nia imajen ida rasik nia haruka pinta ne'e, lori mai publikamente, para atu durante ita-nia be prosisaun mai ida-ne'e, ita mós husu ba ema sira ne'ebé moras, ema sira ne'ebé ne'e sira-ne'e hotu katuas oferta ne'e, mai iha estrada ibun-ibun sira-ne'e, para atu bele simu Jesus nia imajen ne'ebé liu ne'e, ho nia fiar metin ne'e, saida mak husu nia fó. Entaun, prosisaun ne'ebé sei halo mai iha ne'e para hodi atu selebra, depois domingu hamutuk ho Kardeál, Sua Eminénsia, atu selebra iha katedrál 10 horas, i depois de festa, sei hamutuk hodi festeja festa Jesus Divina Misericórdia. I ema ida-idak lori ninia imajen para atu bele bá simu bensaun husi Sua Eminénsia iha momentu ida-ne'ebá. Ne'e festa Divina Misericórdia. Terseiru maka Ora Santa. Ora Santa ne'e 3 horas ne'ebé ha'u dehan. Sé mak mai iha Jesus nia be oras ne'ebé nia mate, nia mai, nia reza, nia husu ba Jesus, saida mak nia husu fó. I kuartu mak be koroña ne'ebé ohin ita ko'alia, i kintu mak ne'e. Ba sé de'it mak haklaken ba ema seluk. I Jesus promete atu fó grasa mós ba ema sira ne'ebé haklaken no dada ema seluk, reza, lori ema seluk mós ba Maromak ne'e, nia mós Jesus promete atu fó grasa espesiál ba ema sira ne'ebé habelar ninia mizerikórdia. Tanba ne'e maka ba Santa Faustina, maske nia mate ona, nia mate iha 1938, i nia hateten, i o Jesus, nia hateten dehan katak ninia misaun seidauk hotu, maske nia mate ona, maibé nia iha lalehan, nia sei akompaña nafatin misaun mizerikórdia ida-ne'e, atu kontinua la'o no espalla ba mundu tomak no ba ema hotu. Di'ak, Amu, ita liga ba misa ne'ebé mak sei hala'o iha bainrua antes segundu Domingo da Páscoa. Domingo da Páscoa. Misa ida-ne'e ita hala'o de'it iha dioseze Dili de'it ka, ou ita hala'o mós ba dioseze rua, Maliana no Baucau? Agora, atu ita hatete dehan katak misa segundu domingu ne'e, liturjikamente, tau ona tema ida-ne'e, segundo domingo da Páscoa. Agora, depende ba padre ida-idak, iha dioseze ida-idak, ne'ebé organiza ida-ne'e, sira atu selebra ida-ne'e hanesan Domingo de Misericórdia, maibé, prontu, ita misa de'it hanesan baibain segundo domingo da Páscoa. Ou, tanba segundo domingo da Páscoa ne'e, ema bolu mós Domingo Albis, Domingo Putih. Tanba ita iha Sábadu Santu ne'e kan iha renovação do batismo, i mós ema balun katekúmenu sira ne'ebé mak simu batizmu iha Sábadu Santu ne'e. Entaun iha semana tomak ne'e sira hatais mutin. Hatais mutin iha oitava Páskua ne'e. Entaun, domingu, segundu domingu ne'e, ema bolu dehan Domingo Putih, Domingo Albis, ou mós ema dehan Domingo São Tomé. Tanba sá São Tomé, tanba durante oitava Páskua ne'e, Jesus mosu ba feto sira, mosu ba apóstolu sira seluk, mas nia la iha. Entaun, sira bá hatete ba nia, nia dehan ha'u la fiar, kuandu ha'u-nia liman seidauk hatama iha ninia sorin kanek ne'e. Entaun, wainhira segundu domingu, Jesus mai mosu iha sira-nia leet, sira kompletu iha ne'ebá, Jesus dehan dame hela ho imi. Entaun, Jesus dehan bolu Tomé, lori ó-nia liman fuan mai, hatama iha ha'u-nia sorin ne'e, atu ó labele laran to'os. Tanba ó haree mak ó foin fiar ne'e, rahun di'ak ba sira ne'ebé la haree, maibé fiar. Entaun, ida momentu ida-ne'e hanesan em nome ita hotu ne'ebé maka ema sira fuan to'os hakarak haree tiha lai, verifika loloos tiha lai, mak foin fiar ne'e, ne'e ba ita hotu, ne'e em nome ita hotu. Entaun, momentu ida-ne'ebá Jesus atu hatete dehan katak ha'u moris hi'as. Evidénsia forte, ha'u-nia sorin ida-ne'e, tanba ne'e mak nia kuandu mosu dehan haree mai ha'u-nia liman, ha'u-nia ain, piskusan fatin, sira la fiar ne'e dehan mate klamar la iha be, la iha ruin ho isin. I mate klamar la han, entaun nia dehan foto buat ruma han iha, nia atu fó loos evidénsia dehan katak ha'u moris hi'as. Tanba sira atu sai sasin. Se sira atu sai sasin, sira tenke hatene loloos dehan katak, sin, na verdade, ami haree ho ami-nia matan, ami kaer ho ami-nia liman, nia resusitou. Nia moris hi'as fila fali. Tanba ne'e maka Jesus mós huu iis ba sira, hodi haruka sira bá, hodi haklaken kona-ba Maromak nia mizerikórdia. Tanba perdaun, se ema imi fó perdua, sira-nia sala hetan perdaun, se ema imi la fó, sira la hetan perdaun. Entaun, Jesus fó mizerikórdia i perdaun. Ida-ne'e. Entaun haruka sira bá, hodi fó iis ba sira, halo sira moris fila fali, moris foun, ho espíritu ne'ebé Jesus fó, atu hodi bele bá haklaken Maromak nia mizerikórdia, Maromak nia perdaun ba ema. Tanba dala barak mós sarani sira konfuzaun uitoan kona-ba devosi ba Jesus Mizerikórdia, sira-nia implikasaun ne'e balu, halo definisaun balu, balu hanesan karizmátiku. Ne'ebé, dala ruma balu hanoin dehan Jesus Divina Mizerikórdia ne'e iha kategoria grupu de karizmátiku. Ne'ebé, ha'u husu amu nia esplikasaun. Furak tebetebes. Se ita-boot nia pergunta ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e furak tanba kontestuál ho ita-nian be, ita-nia ambiente agora. Hanesan ne'e, be, karizmátiku sira-ne'e, sira dala ruma, sira amos devotu. Amos devotu. Tanba sira mós reza Koronka. Entaun, sira bá sharing Bíblia, ne'e sira-ne'e ho reza Koronka. Prontu, sira bele, sira devotu, maibé sira devotu de'it oan ida be, sira reza de'it Koronka ne'e. Devotu loloos ba Jesus Divina Mizerikórdia ne'e, buat lima ne'ebé ohin ha'u dehan. Agora, sira dala ruma 3 horas, sira abandona, sira la reza 3 horas. Dala ruma 3 horas, sira puji-puji an, sira-ne'e hotu. Prontu, ita la atu hatete devosaun ida-ne'e, la eskluzivamente ba grupu ida. Ninia karáter ne'e la hanesan devosaun sira seluk. Devosaun sira seluk ne'e, ha'u devotu ba Na'in Feto, ho Legião Maria. Legião Maria, ema halo iha fatin-fatin, mas la'ós ema hotu tuir. Grupu ida-idak ho ninia númeru ne'ebé mak sudah ditentukan ninian. Agora, devotu sira seluk ba santu ida, santa ida ne'e, ba konforme ema ida-idak ninia laran ne'ebé ema dehan cocok ho devosaun. Mas devosaun ba Divina Mizerikórdia ne'e, bazeia ba mandatu ne'ebé Jesus fó ba Santa Faustina, bá haklaken ba ema hotu ha'u-nia mizerikórdia. Entaun, Jesus mós dehan ema sira iha lalehan, sei la liu husi Maromak nia mizerikórdia, ha'u-nia mizerikórdia. Tanba ne'e maka ninia karáter ne'e atu hato'o ba ema hotu. Ema hotu atu devotu no fiar iha Maromak nia mizerikórdia ida-ne'e. Agora, ba sira-ne'e, sira prontu, sira reza koroña, maibé sira la frekuenta liu, tanba sira iha saida, iha karizmátiku. Maibé ita atu hatete dehan katak grupu hotu-hotu ne'ebé iha, mós bele hatete dehan sira devotu Divina Mizerikórdia. Tanba mizerikórdia é universál i ba ema hotu-hotu. Nia la hatete de'it ami de'it, ami de'it. Karik iha komunidade ida ema sira ne'ebé mak ativu hodi halo nia programa sira hotu, mas balun pasivu tanba ami reza koroña ka, ami reza de'it sá, depois ami la envolve an iha be atividades loroloron nian, maibé ami iha ami-nia uma ami bele halo nia sira-ne'e hotu. Bele tama iha tipu sira hanesan ne'e. Maibé atu hatete dehan katak mizerikórdia ninia pontus importante, ne'e mak hanesan buat lima ne'ebé ohin ha'u dehan. Entaun, karizmátiku, sira karizmátiku, dala ruma sira reza koroña ka sin, maibé sira la dehan katak sira komunidade Divina Mizerikórdia. Ou sira bele dehan Divina Mizerikórdia tanba karizmátiku ne'ebé Divina Mizerikórdia tanba sira mós reza orasaun sira ne'ebé iha koroña, iha Divina Mizerikórdia nian. Ya, ita liga ba esplikasaun ne'ebé furak ohin ita rona. Ha'u hakarak husu tan kona-ba iha devosaun ne'e ba Divina Mizerikórdia, iha ona ka lae milagre ne'ebé maka sai hanesan saksi husi membru sira ne'ebé mak durante ne'e hola parte iha devosaun ba ne'e, sin. Jesus Divina Mizerikórdia. Iha ona ka lae? Ha'u atu hatete, terlalu banyak. Barak demais. Ha'u atu hatete barak demais. Maibé, sira kuandu hatete ha'u dehan labele hanesan tau funan-funan rebo-rebo. Ita kuandu hetan saida ita tenke tanba uma kreda la naran lalais atu hatete dehan ne'e milagre. Ita kuandu lalais ita buat tudu milagre, ha'u bá atu ko'alia ne'e, ne'e ladún di'ak. Ne'ebé ha'u dehan hakmatek. Ohin dadeer-saan kafé dadeer nian iha GMN, ha'u bá ho Madre Graça, SSPS, nia ne'ebé kona kanker, nia kanker ne'ebé doutór sira hotu mós foti liman, nia to'o ona iha pontu ida ne'ebé maka araska loos. Nia iha estádiu akhir lanjut. Katak 3 ba 4, besik ona ne'e. Depois nia bá iha Jakarta, operasaun, nia konta nia esperiénsia ne'ebé furak liu, ne'ebé reza, nia reza koroña, nia reza nafatin, nia tau iha laran metin bá, i maluk sira mai reza, ne'e sira-ne'e hotu, i agora nia sei mai fó. Tanba nia dehan, balun bá ho estádiu inísiu, awal, mas depois sira mate, haruka mai mate, mate, mate. Mas nia agora nia mai sei ho isin di'ak, ne'e só nia dehan, ne'e Maromak nia laran luak de'it, ne'ebé mak fó ba ha'u. Ho nia konta mós ho akontesimentu ne'ebé iha nia. Ne'ebé ha'u atu dehan katak Santa Faustina, Papa Francisco foin tau iha kalendáriu litúrjiku ne'e, iha tinan rua liubá, 2020. Hodi selebra, hodi komemora 20 anos kanonizasaun Santa Faustina ninian. Entaun, Papa atu komemora 20 anos ne'e, nia tau mós Santa Faustina iha kalendáriu litúrjiku, dia 5 de outubro ne'e, atu selebra ba Santa Faustina ninia loron. Ida-ne'e ezijénsia hosi padre, relijiozu, relijioza sira no sarani sira ba, dehan iha ema dehan, saida, departamentu fiar ninian iha Vatikanu. Ne'ebé hato'o evidénsia barak ne'ebé mak liuhusi devosaun boot ida-ne'e, milagre oioin ne'ebé mosu. Tanba ne'e mak atu fó respeitu liután, atu fó nafatin énfaze ba devosaun ida-ne'e. Entaun, tau Santa Faustina mós iha ne'ebá. Ita hatene katak publikasaun ida-ne'e ba mundu ne'e iha São João Paulo II, iha 2000, wainhira kanoniza Santa Faustina sai nu'udar santa, i depois hodi fó ba mundu katak segundu domingu ne'e da Páscoa ne'e sai nu'udar Domingu Mizerikórdia, i tanba domingu ne'e mós promove nu'udar induljénsia plenária ne'ebé atu fó ba ema ida-idak. Ha'u hanoin, la dúvida ho milagre ne'ebé akontese. Maibé atu fó subliña liután ne'e katak ita halo devosaun la'ós para atu husu milagre. Ita reza la'ós obriga Maromak atu tuir ita-nia hakarak. Maibé orasaun halo ita besik liu ba Maromak. Orasaun atu halo ita-nia kontaktu hanesan oan ida ho aman ida ne'ebé nafatin iha ligasaun, kontaktu íntimu ho ita-nia Aman. Hanesan ohin mós ami ko'alia, mas hatete ita, atu hatete dehan katak orasaun ne'e nesesidades. Orasaun ne'e la'ós obrigasaun de'it. Maibé, liuhusi obrigasaun, obrigasaun tulun ita para atu ita to'o iha pontu ida dehan katak nesesidades. Hanesan ita-nia isin la han, hamlaha, la hemu hamrook nune'e mós. Bainhira ita reza, ita mós tenke ita-nia klamar sente hamlaha no sente maran, krize, buat sira-ne'e hotu, krize, la hatene hadomi, la hatene ne'e pasiénsia, buat sira-ne'e hotu, tanba dala wa'in ita-nia klamar, ita la fó han. Ita-nia klamar ezije hela buat ruma. Tanba ne'e maka mamuk ne'ebé mak iha ita-nia espíritu ne'e, ne'e halo ita-nia isin halo fali buat krize. Iha ne'ebá. Deskobre, nia hakarak saida, ha'u fó han ba nia ka lae. Entaun, devosaun sira-ne'e hotu ne'e, hanesan alimentasaun espirituál ba ema ninia moris. Ha'u hakarak, amu ko'alia barak liután kona-ba programa antes tama ba Segundu da Domingu da Páscoa. Domingu da Páscoa. Programa saida de'it maka grupu ne'e implementa antes de Páscoa no depois de Páscoa. Depois, novena ne'e mais ou menos hahú iha fulan saida no sei remata iha fulan saida. Ya. Atu hatete de'it dehan katak devosaun ida-ne'e lori ema loroloron. Tanba ita-nia moris ne'e loroloron atividades isin no klamar la hamutuk. Hanesan ita-nia isin ita preokupa halo buat hotu-hotu para atu hetan osan, buat hotu para atu bele sustenta moris ida-ne'e, nune'e mós espiritualmente. Oinsá ita-nia espirituál ne'e para atu bele nafatin besik Maromak, kontaktu ho Maromak, para iha ligasaun hanesan Jesus ne'ebé mak kuandu nia servisu ona nia kole, nia sempre hasees an para hodi reza, mes-mesak hodi hetan forsa no kbiit husi Aman, nia ligasaun ho Aman para atu halo buat hotu-hotu ne'e bazeia nafatin ba Aman ninia hakarak. Nune'e mós devotu Divina Misericórdia sira. Loroloron, 3 horas la para. Eukaristia nafatin ne'ebé sai nu'udar fonte vida espirituál ninian. Lee Bíblia para atu bele alimenta nafatin. Tanba iha Eukaristia ita rona Maromak nia futar lia mós. Amu sira fó esplikasaun atu halo kle'an liután para ita-nia koñesimentu kona-ba ne'e vida espirituál, atividades devotu sira ne'ebé halo, sira ne'ebé ativu no halo iha sira-nia moris, ne'e diariamente. Agora, programa saida mak halo antes Páskua no depois da Páscoa? Ita hatene katak ita hahú Páskua. Ita hahú be tama Páskua, ita iha époka ka tempu ida Kuarezma. Kuarezma katak ita prepara ita-nia an 40 dias ne'e para atu bele selebra Páskua. Ba ema devotu Divina Misericórdia ne'e, tempu be Kuarezma ne'e, tempu ne'ebé prepara festa Páskua ne'ebé sai ita-nia sentru, kontinuasaun ba festa Divina Misericórdia ne'ebé maka ita atu selebra. Entaun, loron 40 tomak ne'e preparasaun. Entaun, novena nu'udar preparasaun ba festa Divina Misericórdia, hahú iha Sesta-feira Santa. Sesta-feira Santa, Jesus nia paixaun, Jesus nia mate. Jesus nia mate ne'e hahú reza ona. Iha ne'ebá ne'e lori, primeiru dia ne'e lori ema hotu, liuliu pekadór sira. Tanba Jesus mai mate, la'ós mate tanba ema santu. Terus karik, se mundu ida-ne'e mak be ema hotu, Adão ho Eva la monu ba sala karik, la komete iha pekadu karik, Jesus la mai ona. Tanba buat hotu-hotu, Maromak halo ita ema la'ós atu halo mate ita. Maromak halo ita moris la'ós para atu terus. Maibé Maromak halo ita moris ne'e para atu moris solok. Tanba ne'e mak nia tau iha be Jardín Eden ne'e buat hotu-hotu kompletu. Maibé pelu kontráriu, tanba sá mak ema ne'e terus, Maromak duni sai husi be sira jardín ne'e, tanba infidelidade ne'e, infiél ba Maromak ne'e. Tanba hakarak sai di'ak, sai boot liu Maromak, matenek liu Maromak, ne'e sira-ne'e hotu, entaun kontra Maromak ninia be ukun-fuan, Maromak ninia lei ida dehan labele han ai-fuan balu ne'e, diabu mai bosok monu tiha, han tiha hotu, prontu, tanba ó-nia infidelidade sai. Momentu Maromak hasai, saida, praga ka malisan mós ba rai. Kuandu wainhira ó atu han hemu karik, ó tenke liki ó-nia kosar-been, ne'e sira-ne'e hotu mak ó foin hetan, ó foin hetan hahán ba, ida-ne'e terus ida-ne'e ne'e. Agora, ida-ne'e sira-ne'e hotu husik hela, Maromak husik hela, lae. Maromak, depois de haree be ema ne'e terus, por causa de pekadu ne'e sira-ne'e hotu, Maromak hatudu nia mizerikórdia ne'e. Maromak mai fila fali. Mai para oinsá para atu bele atu bele salva ita ema hodi fó ninia Oan-Mane mai para atu bele terus mate hodi salva ita no lori ita ba sai husi mate ninia ukun no pekadu ninia ukun ida-ne'e hodi ba moris iha Kristu ninia moris hi'as kuandu wainhira ita mate iha batizmu no moris hi'as fila fali ho Jesus Kristu. Ida-ne'e mak preparasaun iha tempu, saida, iha novena, novena iha mate ho Jesus Kristu ne'e iha hahú iha Sesta-feira Santa ne'e. Sesta-feira Santa i ba Sábadu Santu, mai to'o ne'e ida-idak ho ninia kedan be, ninia intensaun hotu. Intensaun loron sia ne'e Jesus rasik mak bá dehan. Primeiru ne'e ba ema hotu, liuliu ba pekadór sira, depois tuir fila fali mai ne'e ba relijiozu, relijioza, na'in-lulik sira hotu, konsagradu sira hotu, atu reza ba sira para atu bele fiél nafatin. Ser instrumentu Maromak nian para atu bele haklaken Maromak nia mizerikórdia ne'e tanba be sira-ne'e fó ksolok ba Maromak tanba sira husik mundu ida-ne'e. Maibé na realidade ne'e luta boot ida. Tentasaun, tanba ita moris iha isin, raan ninian, ita dehan ita hakarak, maibé tanba ita-nia isin nia hakarak ida-ne'e, ba beur mundu nian mai ne'e sira-ne'e hotu. Maibé oinsá para atu fiél nafatin, reza. Reza nafatin, ba ne'e sira-ne'e hotu. Depois iha terseiru, kuartu, kintu, ohin ninian, horisehik ninian, ko'alia kona reza ba ema devotu sira hotu, loron rua liubá ba ema piedozu sira, ne'e sira-ne'e ema sira ne'ebé fiél, i ohin loron ne'e reza ba matebian sira. Atu sira ne'ebé mak iha ahi be purgatóriu ninian ne'e, ho ita-nia orasaun ne'e, Maromak nia mizerikórdia atu lori sira lalais ba lalehan. Depois aban no bainrua festa. Ne'e sira-ne'e hotu sai nu'udar preparasaun ba festa Divina Mizerikórdia ne'ebé Jesus husu ba Santa Faustina, nia halo pesoalmente, maibé tanba nia Jesus husu atu hakerek, i para atu ida-ne'e kontinua fó ba ema seluk, para hodi bele kontinua prepara an atu selebra festa Divina Mizerikórdia. Ho programa sira ohin hanesan ha'u dehan to'o domingu, ita selebra hamutuk ho Sua Eminénsia iha katedrál. Ya, kamu, oke, to'o ba ida-ne'e ita dehan, sorumutu ne'e ha'u hakarak husu amu fó mensajen uitoan. Ya, espesífiku ba liu festa ne'ebé mak sei realiza bainrua ne'e. Sin. Kona-ba devosi Divina Mizerikórdia. Ba sarani sira atu hatene hodi haklean sira-nia fiar ba devosaun Jesus Divina Mizerikórdia ida-ne'e. Husi ha'u atu hato'o de'it ba belun, ba sarani doben sira hotu atu ita aproveita oportunidade. Ne'e oportunidade grasa ne'ebé maka Maromak fó ba ita liuhusi ninia kreda santa. Ne'ebé maka rikusoin, ne'ebé maka rikusoin espirituál nian ne'ebé maka ema dehan wa'in be wa'in. Agora oinsá atu ita bele aproveita. Mas dala ruma mós hanesan ami falta de sosializasaun atu fó sai buat sira-ne'e hotu, maka halo sarani sira mós ladún hatene. Ha'u hanoin ho meius ida-ne'e, para atu bele loke ema ida-idak ninia neon, ninia laran, para bele hodi hatene momentu espesiál sira hanesan ne'e, atu ema bele, atu sarani sira prepara an didi'ak, para hodi bele partisipa festa boot ne'e. Atu hetan grasa ne'e, ita la naran bá de'it, maibé ita mós tenke prepara ita-nia an para oinsá atu ita bele soin ba grasa hirak ne'e. Hanesan induljénsia plenária, oinsá ó bele hetan kuandu ó tenke simu lai, halo lai konfesaun ne'ebé bem feita. I mós ó partisipa ho Eukaristia ida ne'ebé ho didi'ak hodi simu Jesus para sai ida ho ó. Ida-ne'e mak ó foin hetan, reza mós ba Santu Padre intensaun, mak ó foin hetan induljénsia plenária. Tanba ida-ne'e maka sábadu prosesaun bá to'o iha ne'ebá, ha'u mós sei konvida na'in-lulik sira, ho sira-nia jenerozidade, sira-nia laran-luak, atu mai mós fó tempu para atu bele atende mós konfesaun ba sarani sira-nian, para hodi bele partisipa iha festa ida-ne'e, hodi bele hetan induljénsia plenária. Entaun, ha'u atu hatete dehan mai hotu, atu ita hamutuk hodi selebra festa boot ida-ne'e, hodi hetan grasa ne'ebé Na'i promete ba ita, ho programa sira ne'ebé mak ita dehan ona, prosesaun, halo favór, mai hotu ho sé de'it, ita fiar Jesus ne'ebé mak ita tau ita-nia konfiansa ba, saida mak ita presiza, ha'u hanoin nia sei fó, tuir ita-nia fiar ne'ebé ita depozita ba nia. Ne'e duni ba ita hotu, ha'u ninia feliz Santa Páskua ninian, i mós boas festas da Santa, be, saida? Boas festas, festa Mizerikórdia ninian, ba ita hotu, ita hein katak ita bele hetan grasa wa'in ne'ebé boot, i Na'i prepara hela no atu hasulin ba ita hotu ne'e. Ya, toba ne'e mak, toba ne'e rohan ba ne'e, ita-nia konvensaun hasoru malu iha dadeer kmanek ida-ne'e. Obrigadu barak ba amu, ba buat murak ne'ebé mak ita fahe ona mai ami Timor Post, hodi hato'o ba sarani sira ne'ebé maka durante ne'e konfuzaun hela iha ba devosaun Jesus Divina de Misericórdia. Be, obrigadu barak ba amu. Obrigadu mós, Pedro. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.